Yma yn Ysgol Cymraeg ym Mhwllheli, maen nhw'n gwybod beth yw manteision seiclo. Dwi'n mynd ar y beic cweith aml oherwydd dwi'n mynd arno fo pan dwi'n mynd allan efo ffrindiau fi weithiau ac ar y ffordd i'r ysgol. Dwi'n hoffi mynd arno fo oherwydd mae o'n ffordd i gael ffitrwydd ac mae jyst yn hwyl. Yr wythnos hon, mae'n wythnos seiclo i'r ysgol a'r plant felly yn mynd ar y bws beic ar eu taith i'r dosbarth. So dwi'n dechrau adra, mynd i beicio o adra i'r ysgol bob dydd. A pan dwi'n cyrraedd, dwi'n cadw fo ar ôl allan. I mynd i ysgol ac i nôl ffrindiau fi. Yn ysgol, da ni'n cael gleidio beics a scooters. Mae bws beic yn grŵp wedi'i drefnu ar lwybr penodol gydag aros mannau neu stops i chi a'ch ffrindiau ar hyd y ffordd yn union fel bws arferol. Ond ydy hi'n gallu bod yn beryglus? Yndi, oherwydd mae yna traffig, so ella bydd angen iddyn ni gael mwy o lwybrau beic bach. Fysa car yn gallu hitio fi. Wel, mae strands y bobl sy'n rhedeg y digwyddiad bws beic yn argymell eich bod yn defnyddio ffyrdd syth a lleihau nifer y troeon sydd eu hangen ar eich taith. Wnewch yn siŵr bod oedolyn gyda chi. Ac i ddilyn y siampl plant Ysgol Cymraeg, fi wedi seiclo ran o'r daith i'r gwaith heddi. Felly be amdani? Ewch chi ar y beic hefyd.